Poglej, veter, greva hmalo v drevesu. Poglej, nekaj pada z drevesa. Saj to je zemljevid. Veste kaj, našli smo zemljevid zaklada. Tega mama pa že ne verjamem. Čisto zares, obljubim mama, da je res. Če je pa to res, ga pa bodimo jutri iskat. Koliko je tukaj mrčesa. In žab. Poglej, tukaj zrne. Pa res. Poglej, kako lepa srnica. Kako lep ježek. Nehaj, da ste se jih tako že odšla. Ja, pojdimo že. Pojdi hitro v vodo. Tukaj piše, da je v vodi zaklad. Poglej, kaj je bilo v skrinji. Zaklad je bilo prijateljstvo. To ni bil doben zaklad. Ves čas smo porabili, da sva se za en butas neumen zaklad odpravili sem z vama. Poznava zaklad. Mi smo najboljši prijateljici ever. Prijateljstvo je največji zaklad. Zato ne pozabi ga nikdar.